Enggak ke gudang. Emang yang beli yang pakai topi ya? Saya mau ngambil lagi nih. Ini. Iya, ini Oh. Yang ini kapan? besok. Yang mana? Oh itu angkut. Enggak, dia katanya mau ambil ini nih. Wih, Ceweknya. yang nonggeng-nonggeng ya. Ninja. Nanti ngambil yang mana ente kamera? Yang mana aja lah. Saya mah pengennya yang merah tuh. Ini merah putih. Iya. Itu S apa L apa M apa XL? Itu sama. Apa? Ekstrim juga. Cakep itu dia. Velgnya. X 150 DF SE Ekstrim. KLX. Masih dibungkus ya. Atau Karetnya satu. karetnya atuh. Udah kayak gado-gado. Dibungkus. Gila kan? Oh, masih dibungkus. Kita mau nyari-nyari di depan. Met. Ini mau beli cash. Kan udah dimasak, Pak. Awas kaki, berani. Pertama kali doang kan? Buset. Ya, Bang, tadi. Langsung pakai. Orang dipanggul.